Tere jälle ja tere tulemast Eesti Rahvusraamatukokku. Tere tulemast meie juurde muidugi ka elusast peast, aga täna väga tore, et moodsate tehniliste sidevahendite vahendusel olete ikkagi meiega. Meie oleme siin küll täitsa elusast peast ja eks me ennist mõtelnud väheke, et millest me siis täna räägime, kas ilusast ilmast või maitsvast toidust, aga ei, teeme nii nagu ikka, räägime raamatutest. Ja raamatutest räägivad täna Annelele Kaldma ja Karl Martin Sinijärv püsige liinil ja Annelele teeb otsa lahti ja siis vaatame, kuidas edasi. Ole hyvä. Raamatud, räägime. Mina olen täna esimeseks valinud Ben Aronovitsi raamatu Londoni jõed, mida ma žanriliselt määratleksin sõnaga võlukriminull. Tegemist on nimelt kriminulliga, nagu kriminullid ikka. Politseinikud lahendavad juhtumeid. Ainult, et juhtumid on natuke üleloomulikud ja politseinikust saab võluri õpipoiss. Olen ise suur Briti krimisarjade fänn nagu Midsummer Murders ja see on üks neid raamatusarju, mille puhul ma tunnen, et saab seda sama tunde kätte. Sellised nagu tõesti toredad, hästi üles ehitatud, haaravad krimilood. Kuigi ma tahaks kohe natuke norida, siin kaane peal on kirjas Guardianist võetud sitaat, et mis juhtuks, kui Gandalf otsustaks politseinikuks saada. Ma vaidaks vastu, et peategelane Peter Grant, kes on selline tavaline konstaabel, ta on katse ajal, ta on selle töö peal, kes ta patruudib tänavatel ringi õhtuti, kantseldab purjus inimesi ja vaatleb maja seinte peal silte, sest tal pole midagi teha. Gandalfi mõõtu välja ei anna ja õpib esimeses raamatus vist enam vähem ainult tegema väikest valguskuuli. Gandalf ka esimeses raamatus väga palju suuremaga hakkama ei saanud, nii et võibolla Guardian pani puusse, et mitte Gandalf ei otsusta politseinikuks hakata, vaid politseinik püüdleb vaikselt Gandalfi staatuse poole. Jaa, ta on täiesti tavaline politseinik alguses, ainult et toimub üks mõrv ja temaga tuleb keegi rääkima, et tema nägi seda mõrva pealt, ainult et ta on juba 100 aastat surnud olnud. Ja selle käigus ta siis avastab, et Londonis tegutsevad ka kummitused, jumalad ja üks võlur, kogu Inglismaa peale üks võlur, kes on siis konstaabel Nightingale, kellest saab tema ülemus. Ja kui hakata mõtlema, et aga Londonis on ainult üks jõgi Thames, mis mõttes jõed, siis siit raamatus saima teada, et nii nagu kusagilt siit raamatuga, kui lähistelt käib maalt läbi Härjapea jõgi, on Londonis terve hulk jõgesid, mis on samuti viidud valdavalt maa alla. Ja kanaleid jagub neil ju ka üks jagu. Ja kanaleid ka. Ja siis igal ühel neist on oma väike jumalus, kellega siin raamatus tuleb ka kohtumisi ette. Et üks võlur, üks jõgi, aga tegelikult palju väikesi jumalusi koos jõgedega. Palju väikesi jumalusi, palju väikeseid natuke üleloomulike tegelasi ja kummitusi ja selliseid paigavaime. Ja konstaabel, see Peter on selles suhtes väga tore, et ega ta ei mõtle ainult politseiniku mõtte, et ta on suur arhitektuuri huviline, jazzmuusika huviline, ta vaatleb kõike, ta juba kohe alguses politseitööl igavledes on lugenud maja seinte pealt silte, mis mälestis on need on, ja ta räägib kõigest sellest. Oma siis müsteeriumi lahendamise sekka. Kõlab väga isuäratavalt, sest mõttes, et mulle on alati muinaslood meeldinud ja krimipõnevikud samuti, et kui need on õnnestunult kokku valatud, siis võiks tulemus ju tõepoolest igavesti kihvt olla, sest tuleb tunnistada, et viimase paarikümne aasta jooksul on igasugust keskpärast võlurivärki ikka päris palju raamatutesse kallatud ja suur osa sellest eriti lugeda ei kõlba. Aga paremad asjad selle eest on võimsad. Jaa, mulle see sari tõesti meeldib. Ma olen seda ingliskeeles lugenud peaaegu kõike osineid on 10 ringis. Ja minu arust need lähevad ainult paremini ja on koostatud väga meisterlikult, et sellele müsteeriumile ise kaasa mõelda ja
autor on tegutsenud ka stsenaristina paljude sarjade juures, nii et ta nagu valdab seda kunsti. Kas see on ka juba telesse valatud või ei ole, tead sa? Veel ei ole, sellest on juttu olnud minu arust vähemalt 5 aastat, et äkki üks hetk tuleb. Ja ma ise kardan, et kui see läheb telesse, et võib-olla siis tehakse hollywoodilikult, et palju mingit actionit ja lendavad võlukunstid loid suud ringi, aga minu arust selle peaks lähenema telesse lihtsalt nagu Midsommeri mõrvad, et on nagu siukene veidi igavesti rahulik, mõrv kogu aeg laheneb ja siis lihtsalt vahepeal keegi teeb hästi natuke võlukunsti. Jääme ootama, siis on hea, kui nad veel pole tegema hakanud, siis jõuab raamatud enne läbi lugeda. Aga lähme siis selle krimi poolega edasi, et ma võtan siis ka asjakese ette, mis on vanameister Joon Eespu raamat, vähemasti eesti keeles nüüd uusim, mis on ilmunud. Ja see Rotisaar ja teisi lühijutte, nagu juba kaane peal seisabki, et seal on 5 juttu, kuigi esimene neist on ikka pealt 100 lehekülje pikk, nii et nõrgemal romaanivõistlusel kvalifitseeruks juba peaaegu romaaniks. Aga nad on selles mõttes omamoodi kiiksuga, et ütleme, kui me teame Nesbööd pigem selliste pikkade, tumedate, põhjalike, põhjamaiste, põnevike autorina ja päris palju ka väheke veidrike või värakate lasteraamatute kirjutajana, kõik need doktor Proktori puuksupulbrid ja ajavannid ja mis nad kõik olid. Siis siin on ta hoopis tükkis kergelt kaldunud kuskil ulmevalda, ütleme nõnda. Mitte päriselt, aga teatav niisugune ulme touch on sees ja mul on tunne, et selline pikaajalise kogemusega väga oskuslik kirjutaja tõenäoliselt ei ole ise väga, väga suur ulme fänn või ei kuulu nagu päris sellese ulme maailma. Tal on mingi säherdune ettekujutus ulmest nagu võibolla sinul ja minul, et midagi on loetud, aga et päris nagu süvenenud tosse maailma ei ole. Ja mina näiteks ei tea ka nendest ütleme selle sajandi ulmekirjanduse trendidest väga midagi. Olen suur ulmesõber. Panin puusse, aga lõpetan mõtte ära, tähendab, et mulle tundub, et tema põhiline mulje on saadud sellest öelda ulmekirjanduse kuldajastust või niisugusest klassikalisest ulmest, et siin ei ole teps tegemist mingi tehnoloogilise või kübermaailma või säherdusega, aga pigem on kirja pandud lihtsalt head ja põnevad lood, kuhu on siis väikene kiiks sisse viidud kas selle läbi, et tegemist on mingi niisuguse düstoopilise tuleviku maailma, aga kõik on tegelikult mõnes mõttes tuleviku lood, aga väga-väga erinevad. Ja ühtlasi käiakse nende tulevike kaudu ka minevikus, kasutatakse väga hästi ära mitmeid ulme ja fantaasiakirjanduse klišeesid, aga seda lisatakse asjale just nii väheke, et tegelikult on kõik lood loetavad lihtsalt kui üks korralik novell ja seal on mingi teatav nihestatus, mis muudab selle asja nauditavaks, et ei ole mindud tegema, et nüüd ma teen nagu ultra kõva ulmet, vaid tegelikult ma teen ikkagi hästi kõva loo ja mulle tundub, et selle loo juurde natuke sobib niisugune fantaasia läige. Et sellest õudselt soovitan. Mulle üldse need lühijutu raamatud on üha enam ja enam meeldima hakanud, sest vahel näiteks kui olid ühe pikema asja läbi lugenud ja tead, et teine ootab ees, siis on jube hea aju puhastada mingisuguse hea novelliga seal vahepeal. Jaa, kahtlemata. Tundub, et seda enne kokku leppimata on meil veidi sarnased raamatud valikusse tulnud.
Ja kui võluritest ja seda sorti asjast siin juttu ei ole ja siin ei ole ka ütleme niisugust, noh, mis Nespo firma märgiks üldiselt on selline, noh, väga, väga Norra ja eriti Oslo keskne lähenemine, et noh, et tema neid kuulsamaid romaane lugedes sa põhimõtteliselt loed selle linna endale selgeks, et mul oli enne esimest korda Oslosse sattumist oli juba, noh, no, kesklinn peas nii selge, et mul ei olnud kaarti vaja vaadata, ma jõudsin igale poole kohale. Et siin toimuvad asjad üle ilma laiali ja ütleme, et see niisugune norralik Nespe on siit praktiliselt väljas. Aga ta ongi selle võrra nagu universaalsem kogu oma selle ulme ja teatava positiivse globalismiga. Londoni raamatu võiks ka võtta Londoni giidiks ühtlasi, saab teada ühtegi oma teist ajaloost, kus mingid asjad paiknevad, et tore, et on kriminullidel oma, mitte kriminullidel, krimikirjanikel oma mingid linnad, mida tutvustada, aga kõlab väga huvitavalt ka keegi düstoopia krimi. Jah, see on täitsa teistsugune Nespo, aga igal juhul tasemel ja mõtlen head novelli ka nii-öelda põnevik novelli on ikka pagana kift lugeda. Ja miks mitte, ei pea ju kõik olema niivõrd kohakeskne pealegi. No. Ma tunnen, et võib-olla autor on isegi natuke väsinud, võib-olla ta on selle, ma ei taha nüüd öelda, et linna enda jaoks tühjaks kirjutanud, aga ta peab natukene ootama, kuni linn kaasa tuleb. Tirmus vahvad on need seda sorti autorid, keda palju lugedes tõepoolest saab sulle hoopis mingisugune teine asi selgeks peale selle tosina loo, ükskõik kas Rankini Edinburgh või Connelly Los Angeles või Nespo Oslo, see on gift, aga hoopis teistsugune elamus on see, kui sa vaatad, kuidas kirjanik läheb sootuks muule rajale, mõtled, et no, mida hekki nüüd, ja ta saab ikkagi hakkama. Ilmselt hea kirjanik saab päris paljude asjadega hakkama. No ma ei tea, kas ta luuletusi on kirjutanud. Ja ma olin täiesti unustanud, et ta need ajavanni lood on kirjutanud. See on ka asi, mida ei ootaks temast. Jah, aga ma usun, et juuda lihtsalt lustis, et paneks midagi napakat ja vaataks, kas inimestel läheb peale või läheb. Need on päris lõbus, et mul väikesed õed, kui nad olid paar aastat tagasi veel väiksemad, kui nad praegu on, olid nende ajavanni ja puksupulbri filmide suured fännid. Ma hoidsin last ja siis vaatasime vist kõiki filme kolm korda jutti enam-vähem iga päev jälle uuesti. Filme põlegi juhtunud vaatama, aga no, võibolla ma ei ole ka päris sihtgrupp. On neid filme ja raamatuid ju veelgi, mida peab lugema ja vaatama. Kuhu edasi? Minul ka seda nagu kuidagi ette kavatsemata jätkub mingi siuke Londoni temaatika mulle tundub, sest ma võtsin teiseks kaasa Bernardine Varisto Tüdruk naine keegi teine, mis 2019 aastal võitis Bookeri koos Margaret Atwoodi testamentidega ja räägib 12 naise lugusid, mis on üksteisega ühte põiminud. Ja ma mõtlesin tee peal, kuidas ma seda raamatut kirjeldaks ja ma mõtlesin välja sellise metafoori, et see on nagu suur selline pidu, kus on rahvastäis ruum ja keegi võtab su käe kõrvale ja hakkab rääkima, et see on minu see sõbranna ja tead, oi, aga tema vanemad, nemad tegid hoopis selliseid asju ja siis see õde oli, oi, näed, tema laps on ka siin ja siis mingi hetk vahepeal läheb sassi, et kes kelle sugulane on, mis toimub, aga samas on nagu väga meeldiv kuidagi kuulata ja muud kui voolab ja õhtu möödub niimoodi, et ei saa kuidagi raamatut pidama. Millele aitab kaasa see, et siin raamatus ei lõppe laused punktidega, vaid need lõigud on küll eraldatud, aga need laused kuidagi muud kui lähevad ja olen näinud, et seda on võrreldud ka nagu mingi väga pika proosa luuletusega ja ma leidsin, et ma nagu sukeldun selle maailma sisse ja see mõt kui kestab ja kestab. Tema laad ja see ei ole hea võrdlus sul see niisugune suur pidu ja käekõrval käimine. Mul kuidagi jooksis ka peast läbi see, et natukene
tead nagu sellised suured vastuvõtud, kus ükski jutt ei saa kunagi lõpuni räägitud ja õigupoolest nad ei alga ka eriti kusagilt, aga vahepeal võib päris põnev olla ja kunagi ei tea, millest mida juhtuda võib. Ja raudselt kohtud sa mõne inimesega, kellega sa oled elu jooksul juba 30 korda teretanud, aga mitte ei mäleta, kes ta selline oli ja juba oleks piinlik küsida, siis on ainuke võimalus, et tuleb leida teine samasugune ja küsida neilt, kas te oma vahel tuttavad olete, siis kuuled mõlema nimed ära ja ehkki tuleb midagi meelde ka. Yeah. Aga just jah, see stiil võlus mind siin see, et kuidas öelda, et ta korraks on häiriv või noh, ta on nii palju, kes teistsugune, aga sellega harjub umbes sama kiiresti nagu noh, ütleme e-raamatu lugemisega, et esimene veerand tundi on natukene imelik, aga kui lugu on hea, siis poole tunni pärast ei saa aruga, et milles üldse küsimus oli, eks? Jah. Yeah. Et see asi ikka käivitab kõvasti. Jah. Yeah. Ka alguses läks veidike harjumisaega ja vahepeal ta meil võib-olla ei olegi päris selge, et kes siis kellest räägib ja mis, aga see ei ole ka oluline, sa oled nagu sellise sumina sees ja kõik räägivad oma lugusid ja vahepeal selgub, et see lugu, mis nad ise endast räägivad, on hoopis teine, kui keegi enne nendest rääkis ja eks see selline ju elu ongi. Jah. Tihti peale see, mida sa ise endast mõtled, on mõnevõrra erinev sellest, mida mõni teine sinust mõtleb ja ütleb. Samuti mulle meeldis, ma enne tulekut natuke vaatasin, et mis on intervjuudes või ajakirjanduses öeldud ja leidsin, et kusagil, et Bernardine Varisto ise oli öelnud, et algne idee oli, et kas ta saaks teha raamatu, kus on 100 peategelast. Et ta tõmbas nad 12 peale kokku. See on selline veel enam vähem hoomatav, aga samas mulle ka meeldiks see mastaapsus, et 100 peategelasega selline tõsine romaan. No ei või välistada, et ta selle ära teeb. Jah. Sest tal see hullupanemise oskus ja väga võluv seal juures on muljetavaldav. Ja üldse, kui ma 40 aastat tagasi ta ka treffasin, siis ma olin ikka väga üllatunud, et seal sajandi vahetuse kandis, et keegi kõrat nagu päriselt ka, et kirjutad nagu versromaani või. Ja siis lugesin mõned lehekülg, et töötab. Ja mida aeg edasi, seda põnevam on, nii et mina ei kaotaks usku sellesse 100 peategelasega romaani sisse. Ja kindlasti see võib-olla see paras jagu valmib kusagil tema mõtetes. No midagi seal kindlasti valmib. Ja kahtlemata ja ootan huviga, mis sealt veel tulemas on. Ja mul on hea meel, et see eesti keeles ilmus ja lisaks see tõlge on täiesti imetabane, et see oli ka Kulka tõlke auhinna nominentide nimekirjas, et tõesti Heidi Sepp on teinud väga põhjaliku töö joonealuste märkustega ja selgitustega ja kuidagi, et eesti keeles proovida edasi anda seda slängi ja juttu ja mille jaoks meil nagu õieti oma sõnavara nii palju ei olegi. Jah, vahel tuleb seda lihtsalt juurde leiutada ja tõepoolest selliste intelligentsete, intrigeerivate ja täitsa teistmoodi keelekasutusega lugude tõlkimine või viimine ühest keelest teise. No see on ikka hoopis teine mäng, kui lihtsalt võtta üks hea lugu ja mis on lihtsalt inimesele lihtsas keeles kirjutatud, on väga hea, aga no, selle ümberpanemine on üks asi ja see on hoopis kõrgem pilotaas. Jah, kindlasti on nõudnud palju leiutamist. Nii on, nii on. Nõnda, aga nüüd me oleme siin lugudest rääkinud üks jagu ja päris mitmesugustest lugudest. Mul on siin kaasaseks sootuks teisest mastist raamat, mida tegelikult tuleks põhjalikult lapata ja vaadata, sest pilt ja sõna mängivad siin päris uhkesti kokku ja üks ilma teiseta pole päris see. Selle ilmumisest on nüüd küll
mitu hääd aastat, aga ma usun, et paremast raamatupoest võib selle leida ja kui ei leia paremast raamatupoest, siis Tartu Toomkirikust saab selle kahtlemata. Neil on seal suurepärane muuseumi pood. Tartu Toomkirik on natukene niisugune selline imelikult ikooniline ehitis, et ma usun, päris paljudele on see selline asi, mida on kunagi käidud lähedalt vaatamas, võibolla mingisugusel sündmusel seal sees isegi, aga noh, sa tead, ta on kuskil olemas, no umbes nagu Tallinna Toomkirik Tallinnas, et noh, kui palju sa sinna reaalselt satud, kas sa üldse tead, noh, mis seal on, on seal midagi tehtud viimase aasta või viie või 15 jooksul, et ta on selline meelemärk, mis kuskil on olemas, aga tegelikult toimub seal ka igasugu asju ja noh, on toimunud viimased 800 aastat, ja siin raamatus on see väga vahvasti kirja pandud, just nagu seal seisab ka kaane peal, et Tartu Toomkirik, katedraal, raamatukogu, muuseum. Ja tõepoolest paljude autorite tehtud teose väga ohtra pildimaterjaliga ajaloost kuni tänase päevani välja. Kõigist perioodidest igasuguste nurkade alt on ühe maja, noh, ütlen kiriku kohta maja, aga kõlab õudselt labaselt. Aga noh, tal ongi nii palju funktsioone läbi aegade olnud, ma arvan, et isegi tema funktsioon sellise märgilise varemena on juba oma ette asjake. Tartlased muidugi kustutasid ära suurepärase mõtte sinna klaasist restoran sisse teha, aga noh, küll see mõte tuleb uuesti ja paremal kujul veel tagasi. Et keda see maja vähegi huvitab, siis seda teost soovitan küll. Lugesin ise väga suure põnevusega. Mul on siukene paha komme, et ma kiusan ennast sellega, et kui paljude piltidega raamat kätte satub, siis ma ei luba endal pilte enne ära vaadata, vaid enne ei tohi lehte keerata, kui on tekst läbi loetud. Et vahel on irmus tahtmine kõigepealt pildid ära vaadata ja siis vaadata, mida sinna juurde on kirjutatud, aga eriti just niisugused, ma jätan, see Mart Kalmu paks arhitektuuriraamat, küll ma tahtsin neid pilte vaadata, no ei saa, enne ei tohi, kui on läbi loetud või sellega oli täpselt sama lugu, et piinasin ennast ja mõnulesin selle juures. Soovitan kõigile seda nõksu kasutada. Ja mis mulle eriti meeldis siin on see, et nad on ta ikka läbi lugenud enne seda, kui nad ta trükki andsid. Et paha tihti on selliste mitme autori kompilatsioon raamatute puhul tekivad tahes tahtmata mingisugused kordused sees, et noh, et sa oled seda asja juba lugenud. Aga siin oli kogu aeg see, et nii kui sa tunned, et nüüd läheb kordusse, siis tuli kohe, aga sellest loe pikemalt sellest peatükist sellelt leheküljelt. Ja see oli äärmiselt vahva, et ei olnud niisugust, noh, juhuslikult kokku pandud tunnet ei tekinud. Perfektne raamat igate pidi ja kellel vähegi on tahtmist Tartu Toomkiriku kaudu tegelikult suur osa Eesti ajaloost läbi käia, sest noh, viited, vihjed ja mõtteühendused jooksevad sealt ju igale poole, siis üks hää ja põnev lugemine ja noh, raamatukogu inimesena seal noh, ikkagi päris pikka aega, pea kaks sajandit oli seal raamatukogu sees, nii et seda raamatukogu ajalugu ja sellega seonduvaid lugusid on seal ka oma jagu. Pean siis ka kätte võtma, sest tuleb tunnistada, mina sain teada, et seal oli kunagi raamatukogu, et lapsena unematit raamatut lugedes, kus laste vanemad õpivad ülikooli raamatukogus ja unematil enda pakne tagant läbi või midagi. See olid ilusad pildid olid sellest vanast raamatukogu lugemissaalist ja üldse oli see suurepäraste piltidega raamat. Siimas Koppist oli pildi autor. Ja. Ei mäletagi, aga pildid tulevad täpselt silme ette. Ja,
sealt ma sain teada, et Tartu Toomkirik on olemas ja et seal on raamatukogu olnud, sest ma olin Tartus käinud tihti, aga vist mitte kunagi Toomemäel. No see ongi kole kõrgel, ega sinna on tänapäeval täpselt sama raske ronida kui vanasti. Jaa. Ei ole keegi veel teinud sinna seda mingit masinteed. Mulle eriti meeldis, et see pikk tee, mis viib üles mehe otsa, et seda olla kutsutud aeglaseks surmaks. Siin on küll vanasti oli seal ainult üks pingimoodi asi oli keskel. Nüüd on sinna pandud päris palju pinke, et sa võid põhimõtteliselt iga 15 meetri järel jalga puhata. Aga jah, mäletan, et juba tubli 30 aastat tagasi sai mulle väga selgeks see, et Tartus on tänavad ainult kas tasapinnalised või mäest üles ja mäest alla on nad ainult talvel ja väga libedaga. On siuke imelik linn. Aga sellegi poolest tasub sinna Toomemäele ronida ja kui ei jõua Toomemäele ronida, ronige siia raamatukokku meile ja see raamat on siin kindla pihta olemas kuskil või ronige ikkagi Toomemäele ja ostke omaks, kui teile suured ja ilusad albumid meeldivad. Sest see on üks ägedamaid albumeid, mis viimastel aastatel Eestis ilmutet on. Ja kui tahate, vaadake ainult pilte. Selleks sobib ka hästi. Neid on palju ja nad on põnevad. Aga nüüd me oleme vist suurema osa läbi võtnud, aga ma näen siit vana head tuttavad roosat kaant veel alt paistmas. Et Piret Rauale võib ikka tähelepanu juhtida. Seda enam, et tõsi küll Kultuurkapitali aastaauhindade väljaandmisest on nüüdseks möödas juba paar kuud. Aga natuke tähelepanu võib juhtida ikka. Tee ots lahti, mis sina Pireti kohta ütled. Ma olen kunagi kirjutanud natukene, et ma sellepärast kohe ei hakkaks. Mulle tohutult meeldivad Pireti täiskasvanute raamatud ja meeldivad ka laste raamatud. Ja mulle nii meeldib, et see lause hakkab väga palju kordama mõnes mõttes, aga et see, mis laste raamatudes on nagu see mingisugune väike kiiks või veidrus või mingisugused ootamatused, et need leiavad oma koha ka täiskasvanute raamatus või ma ei tea, kas on sinna vahele vaja neid jooni nii palju tõmmata, aga igatahes see nagu veidrate ja samas nii äratuntavate karakterite loomine on täiesti imeline minu arust. Täitsa nõus ja mis minu jaoks võibolla oli kõige võluvam siin oli taas niisugune, mis kõlab kokku siin päris mitme raamatuga, millest me oleme rääkinud, aga see niisugune hästi täpne ja delikaatne nihestamine, et ma tegelikult nagu väga tahta võiks ju seda nimetada Ulme raamatuks. Aga eriti ei taha, sest ma ei tahaks teda üldse nii väga ära žanreerida. Siin on just see selliste võluvalt inimlike nii kurbade kui samas ikkagi helgete või rõõmsate lugude tegemine, mis võibolla just sellepärast jõuavadki nii hästi kohale, et nad ei ole niisugused liiga realistlikud, vaid kuidagi ta leiab selle konksu, kuidas sulle naha vahele pugeda just selle kergelt muinasjutulise või kergelt teispoolse elemendiga. Et mingi väga, väga hästi tajutud kirjaniku heas mõttes käsitööoskus, et kuidas teha nõnda, et su lugu päriselt kohale jõuaks. Ja olen kõige sellega väga nõus. Et see mingisugune ja nihestatus või ootamatus või kui asi, mis algab nagu täiesti tavaliselt, jõuab mingi kusagile, kuhu sa ei ootaks mingisuguse selle nurga taha, kus on mingi natuke teistsugune maailm, et see mõjub kohe kuidagi toredalt, kuidagi raputavalt. Jah, ma ütlen, et see oli väheseid raamatuid, ütleme viimase aasta sees või nõnda, mille puhul mul oli tõeline keedi vau-efekt, et
päris palju on neid, et vaata, et kihvt asi, meeldis, äge, soovitan inimestele, et vahva värk, aga siin oli see, et kurat, siuke värk, assa pagane, et seda on harva, no. Eks ilmselt oled ise ka juba natuke tuimaks ja panetunuks muutunud, et igasugust kraami on ju elu jooksul sisse loetud ja noh, raske on niimoodi heas mõttes raputada. Õnneks halvas mõttes on raske raputada. Aga see oli asi, mis pani silmas ära ma. Ja mulle on kõik ta raamatud meeldinud, aga tõesti, et iga üks nagu läheb jälle mingisugune sammu edasi, et mõnes mõttes... See on muidugi see raskus, mida kirjanike hõlgad üle panna. Võib-olla ei tahaks, aga et ootab, mis jälle edasi saab. Jah, ega noh, nagu siin mõnestki asjast näha sellest, et noh, et kui parasjagu sammu edasi ei saa, siis tuleb teha samm kõrvale ja pole ka üldse paha. Jah. Et näis, võib-olla edasi on ka Pireti puhul kõrvale või kuhu iganes. Et tõesti... Tõesti soovitan lugemiseks. Siin on ka üks lugu sirelitus. Sirelid lähevad varsti juhida. See on siis on õige aeg käes ja sireli karvaga. Selline kaunis kevadine. Pagan jah, tõesti. Sirelite aeg on tulemas. Kõle pole siin pikalt lobiseda enam midagi. Lähme vaatama, kas on mõni sirel kusagil või ei ole. Ja minge teie ka. Vaadake, kui leiate sireli, tulge rahvusraamatukokku, rääkige meile. Ja siis võib juhtuda, et ka järgmine kord me räägime teile raamatutest. Lef, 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 lef. Kohtumiseni.